Hello, tuni Kuki News in vejouse nabonchauvin lemna hi kit uvin, tunin jong video khat ana sem kit u hitin. I gamsung uva thil umdan ahilouleh tuletu a Manipur gamkai sunga Kuki, Naga, Meitei boina ho jat chom chom ho a Indian government in itobanga thulhuh thah, thuthah ahin polut nam ahilouleh itobanga panlah thah ding dan ho tohgon anei em ti ho jong hi abanbanin hin vekit u hitin, jan hi a jong chu ihetsau ahin, NSCN-IM ho le ZUF-K ho kithokhoma Meitei ho support na jal a chu Kuki village Kharam Vaiphei kiti hi attack ahin bol uve ti jong chu imu soh keiu ahin, hiche chunga hi mi tampi alungkim lou, ahilouleh Central Force chunga lunghang loi tampi jong ium uvin, alangkhat a igel ahile chun hinge, eihon thilpha ding idei jeh uva Central Force ho ina ot uva ahile, tua hi Central Force ho nasan jong hin EVV ho panchah dan ho ahilouleh thinglhang mi ho iti panchah u ham ti ho jong hi abanbana so ibol dan uva hi ahung umdoh tan, tuni chan geiya ichenkhompiu Milong ho ahiuvin, Tangkhul ho ahiuvin, hoitah a veleu hen apanlah dan ho hi Assam sao ho tile hen amaho thingnoi ho pandan ahilouleh village volunteer ho kigot dan ho hi tuni chan geiya hi numei hon phatetah a tin uva, agamsung jenga jong hi Central Force alutsah lou, hitah chu pan alah u ahin, ahinla eiho hin tunia hi Meitei hon narrative chom chom sema Central Force ho toh Kuki chate kithokhom ahi tia hi ajat jat seiu le eiho jong hin itahsan ngam u hitam. Tunia hi Central Force ho toh hin kithokhom dan ahilouleh Central Force hi eiho langa pang dan a hi, vai ihop dan uva hi akimu tan, hiche hi Central Force hi alangkhat a hoitah a gel leu chun amaho eiho eipanpina ding imacha umlou ahi. Hiche chun ahithei ahile lungthim phatetah a igeltoh uva Central Force ho hi keiho mi ahipoi ti hi ihetchet u angai ti jong hi kaseidoh nomin ahi. Tunia jong hi thil jat chom chom ahung lhungin Manipur gamkai sunga thingnoi ho ichan ham khat a hung genthei kit dinga jong hi mu ahin, hiche chungchang ho mipin ihetthem nadiuvin hilchetna khat hin bol kit leu hen. Hiche hi gaveleu chun tuni news, national news hihen, international news hijongle hiche chungchanga hi nasatah a media jat chom chom a jong hi hung kiso ahitan, jan hi lah a eiho rally ibolnauva jong slogan khat na ina jah u chu, Centre ichan gei thipna lai ding ham, Centre intervention kangaicha tauve, Centre ho ahung kikum diu kangaicha uve, tunia mi 14 eimatpeh ho jong eilhadohpeh naipouvin, Centre in ichan gei eivetlhah got nalai u ham tia ina thum pau chu Centre hon tua hi ahin ngailhah dan u ahitan, hijeh chun tuletua hi Manipur gamkai sunga tuletua boina phat chenga sema thalkap jing ho suhmitna dinga hi Indian government in Cobra ho, hiche ihet diu ahin, CRPF sunga Cobra um ahin, hiche commando type a amaho hi atumbeh a kivaipoh uva ahilouleh thingnoi toh kimaito ding mong monga asem u Cobra tia kiminvo ahin, hiche hi Indian commando lah a jong amin cheloi, thinglhanga gamlah a kikaptona lah a chu amin cheloi tah khat jong ahin, hiche Cobra Battalion ni tah hi Manipur gamsunga tollut dingin Indian government in, central government in approve abol tai. Manipur gamkai sunga amaho hi tua hi battalion ni tah ahung kitollut diu, amaho hin pan ahin lah diu ahitai ti ho jong hi mu ahin, hiche Indian Today North East a jong chu ina mu soh kei diu ahin, Centre in tuletua hi Manipur gamkai sunga aphat chenga thalkap jing le aphat chenga mipi suling lauva thallha jing ho hi Cobra Commando ho battalion ni tah Manipur gamkai sunga hiche ho suhthip theina dinga hi ahin koi tai ti chu iga kiven theina diu le ihet theina diuva, ka nam miten, itiham khat a hiche ho jong hi update ikibol lou uva ahile, masanga banga CRPF ho jong ahi tapouve ahilouleh, Assam Rifle ho jong hiti ahi tauve tia complain ibol louna diuva hetsahna ihin kibol u ahin. Ajeh chu center chu alangkhat na khat le khat, loi pha sema secret tile hen thil guh ho hetdoh theina dinga tohgon nei u ahin. Hiche chu center policy ahin. Tuletua jong hi imacha helou hela hung mo lhailut hen lang le athi tampi hung um thei ahin. Hiche athi tampi aum theina jeh a chu center force ho hi akoi akoi hijongle tuletua hi ikigoppi ho hihen, ahilouleh imelma hovin akigoppi ho hijongle, hiche report chu amahon A a patna Z chan geiya hita chu aban bana report ahin gollhah u ahin. Tua hi amaho, tua um ho hi kichondoh hen lang adang ho hung jongle hiche file chu ahin sutjop diu. Hiche Manipur gamkai sunga hiche tobang, hiche tobang step um ahin, iti panlah ding ham ti chu hiche dungjuiya chu study abol kit nauva, aban bana hi tohgon nei ahiuvin. Tua jong hi mi ijat ham khat, center force ijat ham khat hin agamkai umdan ho hi report phatecha asem u ahitan, hiche ho kimaitopi dinga hi tua hi Cobra Commando ho hi hung lut diu ahi ti chu ahin, mipi kilhep kichatna ahilouleh mipi lungling launa dinga iga sei u ahipon, ikiven theina ding joh le center force ho hin itobang lunggel anei uva, ichan gei igamsung uva hi center force ho ilutsah thei u ham ahilouleh center force ho hi tahsan thei ham, tahsan theilou ham ti pa chu mipin ikiven theina ding joh uva ihin phondoh u ahi ti chu ihetthemna diuva iga sei u ahin. Chule hiche truck driver kikaplihna chunga hi State CM pa in jong, Meitei CM pa in jong, hita chu kimupina ana nei uvin, aban le athi, akitongkha pa ahilouleh athi ho hi, alungmanpi ding dan chungchang ho jong kihouna ana nei uvin, chule driver ho a kona tepna khat chu ahile, tuletua National Highway 2 hi agangthei lampen a neilhapeh uvin, hichea hi keiho kagenthei tauvin, neh le chah jong kanei tapouvin, aban le hiche lampi akihon lou uva ahile keiho neh holna jong ahahsan, tuletua hi National Highway 37 tile hen, hiche Tamenglong langa kona hung highway pen khu, Jiribam langa kona hung pen khu, hichea khu ihung ahile, thao liter 20 tobang kiseng ahin, example a chu. Ahile hiche lang side na ihung ahile chun thao liter 10 tobang bep hi kiseng ahin, hijeh chun ahithei ahile hiche lang sanga hoiche lang hi neihonpeh uvin tia jong hi tepna ana nei uvin, hiche chungchanga jong hi Manipur CM pa hin driver ho tepna le driver ho ngehna ho hi noppehna ana neiyin, tuletua jong hi operation kibol ding, highway ho hi agangthei lampen a kisuvang ding ahitai tia jong hi assurance ana pe e ti jong chu mu ahi kit in ahi. Ahile jan hi thilsoh a Kharam Vaiphei attack hung kibolna chungchanga neocha hilchetna gabol leu hen. Hiche Kharam Vaiphei attack kibolna a hi, thulhut kimu dan dungjuia chu ahile, melma ho jong hi akhoa hung lutna in ahal u jong ahipon, gal a kona pang uva in ho hi target abol uva bomb ngen a hi ahin kap uva, akap kong jeng dan uva hi asei uvin, hiche Kharam Vaiphei kho ana kikapna ahilouleh ana kihalna a hi in nga lang akanglha e ti ho jong hi mu ahin. Hiche in nga kahlhahna chunga jong hi tua hi imelma ho hin ajat jat a eiseipeh uvin. Hiche hi imelma milham ho hi kit jongle angaidan jong nom jep kit ding ahin, ahinla ichenkhompiu government ho, Meitei government ho, official account a hung kisopa iga ve leu chun five kutcha tiuvin, kutcha house ti chu noise dan u asei u ahin. In ti jongle kibang tho ahin. Ahinla tunia eiseipeh dan u ahilouleh, Kuki chate in aga noise dan u, building khuti khati tilouva, Ahilou vai le noise tah a hita ei ga min vo pau hi nommo akisa in, asunga eiho eimite i inchen dan mong mong hi veleu hen. Eiho hi midang toh kibang lou ahi in. Kol ho bang chu in se deh duh a cheng jongle, asunga imacha um hih jongle, agih theina pou ahi jongle, pha asah u ahin. Ahinla eiho chu kikhuti lou ahin. I in hoimo lheh lhuh jongle, asunga chu sana ahilou vai le, a carpenter na, furniture jat chom chom, athupi thei pen a hi kikoi ji a. Hita chu ahi theina chan a hi insung jep kiti ho hi kibol ahi in, ahinla tuni a i melma lang uva Meitei police hon thuso abolna uva Kuki chate in noise tah a, hita phohbuh tabanga ei ga seipeh na chung uva hi lainat um akisa in, hijeh chun ka nam mite ho, Meitei government kiti hi tahsan thei ahipoi. Sih neina, lang neina nei a, Kuki chate that chimit dinga panla ahiuve ti jong chu ana kisei jing ahi in, hiche chungchang a hi Vaiphei Women Association hon jong condemnation nasatah in ahin bol uvin, VPC, Vaiphei People Council in jong demna ahin so uve ti ho jong hi mu ahi in, tu le tu a genthei hahsatna hi jan hi a jong Vaiphei pau nasan gei a jong chu ana kisei tan. Vaiphei hon jong i hina pau hi i jachatpi lou diu ahi. Iti lhai in lhai jong leu hen, Kuki a kona i lhai mang na thei u imacha um lou ahi. Hijeh chun i hina pau hi i jachatpi sang uva, i kichoi an uva, i kithang-atpi uva, achoisan ding dan joh hi i ngaito diu ahi ti hi i ga phon u ahi in, VPC in asei be na a chu hiche lai lah a Center Force posting kibol ahilou le, hiche lai lah a Center Force um ho jong hi nasatah a demna kibol ahin, masanga chu KV post ti a, Kharam Vaiphei village, Kharam Vaiphei post ti a jong chu eiho Kuki Village Volunteer hon jong ana min vo uva, phatecha a ana chei uva, phatecha a ana um lai uva chu koima chan hiche Kharam Vaiphei nai a jong hi hung ngam lou u ahi in, ahinla Center Force ho aban ban a i hin ot uva, Tiger Gate i hin sem nau hiche lai lah a ho a jong i hung kikhin doh uva, aban ban a i hung kikhin doh u le tu a hi i chen khompiu Milong ho hin nasatah a pan alah jing u ahi in, hijeh chun ahithei ahile nam sunga leader hon phatecha in lunggel kit u hitin, i gamsung, i namsung eiman i kivenbit lou ahile central government hi tahsan thei ahipoi. Hijeh chun Tangkhul ho le Meitei hon tuni chan gei a hi Center Force khutna hi agam u vengbit dinga hi atahsan lou, akoi lou mong mong u. Hiche apanchah tobang uva hi eihon jong tuni a hi i gamsung, i namsung kivenbit dinga hi eiho mama tilouva hi jat dang nam dang ahilou le Center Force jat chom chom ho tahsan thei ahipoi ti pa hi ga phondoh u ahi in, chule hiche keu chu ahipoi, Kuki Student Organization Sadar Hills langa kona, South West Sadar Hills langa kona jong condemnation nasatah in abol uvin, hiche Kharam Vaiphei a hi sepai ho kikoi ahi in, ahinla tuni a hiche sepai ho um jeh a ZUF le NSCN-IM hon hita chu noise tah a, kho le veng nomtah a Center Force umna sasa ahin halhah hi phamo kasa uve tia jong hi thuphon abol uvin, KOHUR hon jong, Kuki Organization for Human Rights hon jong hita chu demna ahin bol uve ti ahin, strong condemnation lekha ahin son ho jong chu imu diu ahi in, hichea ipankhom dan ho aphatna khat chu ahile NSCN-IM le ZUF-K hiche ho ngohna ibol pau akikal lou hi pha akisa in, hiche tobanga hi ipanpanna a thakhat a ipankhom uva, ingoh ngoh hi jangkei a ingoh uva, ipankhom uva ahile, tuni a min jong eithulah ahi in, press release khat ihin bol uva, langkhat a chom, langkhat a chom ihin bol teng ule hin, ahung kikal lemlum ji in, hijeh chun ahithei ahile hiche tobanga hi inam sunga thil khat so ding a um a, thil khat bol ding a um teng le, kibang chetna hitia hi pan i lah jing diu ahi ti jong chu i ga phon nom pen u ahi in, NSCN le ZUF ho hin aphat chenga hiche ZUF tahtah ho jong hi aphat chenga attack abol uva agam hi akehbe jing u ahi in, tu le tu a jong hi alangkhat na ga sei dinga chu, Zeliangrong ho hatna lah a hi ZUF ho le NSCN, ZUF-K ho le NSCN-IM hin tha neilou ahi. Ajeh chu thingnoi kiti jongle, thingnoi chu mipin a support lou uva ahile, agamkai a chu tha nei jou lou ahiuvin, amani jong hi tu le tu a hi mipin support be lou ahi vanga chu ZUF ho hi phatecha a tosot kit u ahi jeh a chu ZUF hat ji ahin, akikapto u jongle amaho ana hat jiu ahi vanga tu a hi i vetna hile chun hiche NSCN-IM le ZUF-K hin mipi ho support ngaichatna a hi nasatah a Kuki chate suhgenthei ding, nasatah a Kuki gamsunga hi boina sema mipi support delna dinga hi tohgon anei uve ti jong hi mu ahi in. Aban le hiche lai lah a Center Force ho kikoi ho jong hi demna sangtah jong hi amun amun a organization hon jong ana nei jiuvin, tu a hi Kangpokpi a kona, SP a kona order khat ahung kit in, hiche order kibolna a chu ahile F Coit kiti 112 Battalion ho hi CRPF ho tu le tu a um ho hi phatecha a kikoi be kit ding ahi ti ho chan gei jong hi, hichea hi Kangpokpi District SP a kona thulhut jong mu ahi kit in ahi. Hiche hi i ga het thei diu chu, amasa a hiche ho, CRPF ho hi, tui supply ahilou vai le, jat jat na hi ana koi u ahin, Kangchup dunga ana koi u ahin, ahinla tu a hi SP in thupehna ahin nei dungjuia chu Kharam Vaiphei a hi kichon lut ta diu, Kharam Vaiphei a hi phatecha a pansa diu. Hiche lai mun ho venbit theina dinga hi, panmun ahin lah diu ahitai ti ahin, jan hi, social media dunga chu i vetna hile hiche hi, amaho propaganda jong hin tin, NSCN-IM le ZUF-K ho hin Kangpokpi SP pa koma jong hi kipah thu aseina ho, ajat jat ho jong chu hung viral ahi in, ahinla hiche tobang tohgon anei ding jong chu tahsan aumpon, hijongle tu le tu a hi eihon SP pa phatecha a pressure i bol phat uva chu SP pan jong hiche CRPF ho hi Kharam Vaiphei khosunga kichon lut ding, amahon phatecha a vetsui diu ahitai tia jong hi, mipi lhamonna ana pe kit e ti jong hi mu ahi kit in ahi. Alangkhat a i het thei diu chu tu le tu a lungdon umtah Center Force ho i tahsan lou diu ahi katina pen chu hichea Kamson hon akivan pau hi tu le tu a army uniform thah ahi chu hiche. Army uniform thah ho jong anei thei uva, aban le hichea Center Force ho toh amahon an aneh khom thei uva, an kong aum khom thei uva ahile chun chomkhat a dinga chu amaho hin Center Force ho alhep u ahin. Hijeh chun ahithei ahile hitia min abol jeh a Center Force ho jong chun ichan ham khat a chu amaho langa pan ana la nauvinte, hijongle tu le tu a Center Force ho in hiche amaho toh apan khom uva, ana neh khom uva chu amaho manna umlou chu, ajeh chu eiho Kuki chate thi jongle Center Force a dinga asetna, aboina imacha umlou, akhat lang ho thi jongle, asetna aboina imacha umlou, hijongle amahon Center Force in atup le adoi pen chu ahile hiche thingnoi ho kimanchah dan hi itobang ham, hoilai a pansa uva, koi koi toh kikhut jop u ham ti pa hi amaho hetdoh nom pen chu hiche chu hi chu. Tua jong hi eiho Kuki chaten Center Force i tahsan uva, hiche tobanga an i neh khompi uva, ahilouleh Center Force ho koma, confidential thil ho seipeh lou dinga lom tamtah i seidoh ho jong hi eiho mama kipalna thei ahi ti chu i het uva, vaihop dan ahilouleh thil umdan ho hi tu le tu a hi i mi i sa i nam chanpi tilou hi tahsan thei tahtah umlou ahi ti pa chu ihet uva, Central Force chu thet bol u hitin, kap u hitin, hitin bol u ti tina hilou ahi. Central Force tohgon pa hi ihet them u ngai ahi. Tunia an nehpin lang itobanga kou jongle chun, amaho order ahung pot ni tengle nahina jouse ahin kholhah diu ahi ti pa chu ikihet uva. Central Force chu dalbol jong dalbol lou ding ahi, ahinla ikimanchah dan pau hi atamjo pi alhangpi a ihetsah lou diu ahi ti joh chu kisei nom pen ahin, ihet theina diu le tu le tu a social media dunga jong nasatah a pan ilah thei pen u chu ahile, iti dan a ZUF-K ho, Kamson ho hin Indian Army form akivan thei uva, hitia hi an aneh khom thei u ham ti pa joh hi mipi het thei dinga nasatah a ithe thei chan uva ithe diu hintin, aban le, ATSUM ho hin, ANSUM, hiche Naga ho kiloikhomna a, student body khat kiloikhomna hon tohgon ana nei u chu ahile, tu le tu a Meitei government hi Y Khemchand henga jong hi ana cheuvin, warning ana peuvin. Na, warning ana pe u chu 29 May 2026 a chu warning ana pe u chu. Warning ana pe nauva chu, Manipur government le Indian government in agangthei lam pen a mi gup kiman ho hi ahin lhadoh louva, nahin lhadoh louva ahile, ANSUM hin Manipur gamkai sunga kiphinna lentah hung kinei ding, hiche hi ni li sung bou phat kipe ding nahiuve tia chu ana phon u ahin, hiche aphon jouva jong hi Chief Minister pa in a ana che kit uva, Chief Minister pa office a hi visit agabol kit uva, min thil khat, memorandum ho vel ahilouva ahile, hiche thil khat apehlut tengle mi hin atosotna ajui ahin, eiho hin memorandum ipeh uva hijongle, hitia chu ipeh joule kichai jeng dan a hi ikoi jiuvin. Tua ichenkhompiu Milong ho, Tangkhul hon na atoh dan pau hi gave leu chun, May 3, 2023 a jong chu amaho toh rally kiche khom chu la. Rally kiche khom a, Meitei chu thinglhang mi hithei lou ding ahi, ST status mu thei ponte tia kiphinna ana kinei khom ho loi in tua hi alangkhat langa Meitei ho support dan a tohgon anei jing u hi chu. Hiche hi kei Meitei ho hileng tu le tua hi ST status nasatah a kadel ding, Tangkhul ho support na kila hen lang le gangtah a amu mai thei u chu. Na, hiche chu amu mai thei u chun, pumpet val tauvin, i topic uva hung nunglut kit leu hen. Tu le tu a hi ANSUM in jong hitia chu CM pa hi aga kimupi uvin. CM pan jong assurance neipe in, hiche mi li, mi gup kiman ho hi agangthei pen a hung kilhadoh theina dingin, assurance khat neipe pe ding ahi tia hi, aga thum kit uvin, akhuti louva ahile Manipur government hi keihon boycott kabol diu ahitai tia jong hi aga nolut u hi chu. Hiche tobang tohgon anei pau hi eiho Kuki chaten masanga pat a inei thei u ta chu. Masanga pat a Manipur government boycott bol u hite, Kuki chate gamkai sunga Manipur government kiti mong mong umsah tapou te tia jong hi kum thum kana lhangsap ahitan. Ahinla tuni chan geiya koiman inahsah lou ahin. Ahinla tua hi Tangkhul ho, Milong ho hung kiphinna hi lha ijat ham khat hung hi pan ahin. Ahinla amahon atup u le adoi pen u chu ipi ham? State government boycott kibol hen. Boycott kibol le thil ijakai hi boycott akibol ding kichatna a chu ihin ngaitopi diu ahi ti hi ahet u chu, a point hi, a key point ahet u chu. Chabi khat kikam chu ama chabi lou khat na chu vit vit jongle chu nahondoh lou ding chu. Hiche chabi dih pen pa chu naholdoh ahile chun bailam tah a nahondoh thei chu me. Hiche tobang key point hi hol u hite kati ti jing le. Tuni chan geiya Kuki chaten iboldoh pouvin. Ahinla, tu le tu a ichenkhompiu Milong ho hin, mi gup ho hi ni li kah a CM koma asei u ahin, ni li kah a nin holdoh peh uva, nin lhadoh peh lou uva ahile, All Naga Student Association Manipur in hiche Manipur government kiti pen hi keiho gamsunga dinga boycott kabol diu ahitai. Kathil thum pau nasuhbulhit lou u, government kingapna tah nahi lou jeh uvin, keihon All Naga Student Association Manipur in Manipur government hi kapom talou diu, boycott kabol diu ahitai tia jong hi aga nolut uve ti hi chu. Hiche hi eiho Kuki chate gamkai sunga chu masanga patna boycott ibol nau sotna sot ding hita a. Ahivanga tuni chan geiya Manipur government in Kuki chate tha chimit dinga tohgon anei jing vanga chu boycott bol ding mong mong jong hi ilunggel uva potdoh nailou hi chu. Ahivanga tua hi ichenkhompiu Milong hon gangtah a, a key point chu ahin kimat u ta chu, achabi ahin kiholdoh pai jing u. Hiche aga sei phat uva hi CM pan jong hi nge nili sunga chu bol thei chan kibol ding, center force hi and state force hi jongle bol thei chan hung kibol in tin mi gup amang ho chu gangthei lam pen a lahdohna ding tohgon hung kinei ding ahi, ti hi chu. Hiche jeh a chu tua hi pressure nasatah a che chu. Amaho a mi gup chu, eiho a mi 14, hiche ho chu kisei phalou chu tuni chan geiya hi ivetna hile. Jan hi relief, jan hi rally ichena uva ilhangsap u tilouva chu eiho hin kinahsah lou tobanga um chu jan hi a rally iche jouva Sadar Hills gamkai sunga, Sadar Hills langa Thomas Ground a numei khat Taphou langa koi amin vang kahepon, ahinla tahchanu khat in thu aseina khat status a jong kana koi in, hiche athusei chu dih a dih chu. Kuki nampin panlah ding, rally che ding, natoh ding ti teng le, kakho kakho uva, aShaktiman gari a gari a kahung kitol uvin. Pan kala uvin tuni a kakho genthei hahsatna katoh uva, keiho genthei hahsatna rally bolna dinga jong kakho nasan u jong nahung phangam pouve tia alhangsap chu ken kapachat chu. Tuni a lamkai hon jong ikihet u ngai chu. Igenthei ihahsatnau mipi ilhamon jou ahile lamkai pha kihi ahi. Ahinla ilamkaina sunga mipi ilhamon jou lou ahile chun lamkai kalhing poi ti hi kihet uva. Ilhin lou teng le alhingpa chu mopohna ipeh ji diu chu, eiho chu kikhuti talouva. Mopohna khat ihung chan ngei ngei u le kilhadoh, kilhasoh nom talou. Midang in ahung lahkhah ding kicha a, imacha kitongdoh jou hih henlang, imacha kiboldoh jou hih jongle, ilamkai hina chu midang mong mong abol thei ding dol khat chu pehdoh ding ti jongle kipedoh nom lou te, hiche tobanga lamkai dei ihiu chu. Hijeh a chu tuni a inam sung uva, ilamkaina sunga mipi alungkim lou, ijat ham khat hi um ahi ti pa jong hi ihet u ngai chu. Hiche ANSAM ho hi tuni a Manipur CM pa keu hilouva, Nagaland CM pa kom nasan geiya jong lhai uva, amaho hin Naga a kikiminvo chu, Naga ho hin eipanpi nante ti ahi. Tohgon neiya, Nagaland a jong hi Nagaland CM pa aga kimupi uva, agangthei lam pen a mi li ho, mi gup kiman ho hi, Kuki chaten mi gup eimatpi ho, eilhadohpi hen ti hi chu. Hiche aga thum uva ahile, Nagaland CM pan ahin donbutna chu, iti ahin donbutna veleu chun, tuni a Manipur CM pan jong, Nagaland CM pa thusei tobang hi asei ding ahin, ahinla, asei lou hi chu. Nagaland CM pan asei chu ipi ham tile, hinge, nangho mi gup amat u hin lhadoh u hen, chule Kuki chate mi 14 kiman ho jong, agangthei lam pen a lhadoh u hen. Hiche milham ho suhgenthei ding ahipoi ti ahi. Thupehna ana nei chu, anei ahile tua ANSAM ho hi akam kaden gam tau chu, asei ding hetlou piu chu. Ajeh chu Manipur CM pa koma ache a chu hinge, nangho Naga ho, nangho mi gup kiman ho chu, agangthei lam pen a lhadohna ding tohgon kinei nante ti a. Ahivanga Kuki chate mi 14 ahei chu, asei lou chu. Aphun jong aphundoh lou chu. Ahivanga tuni a Naga CM pan, Nagaland a Naga CM pan thu aphunna a chu, amaho a sei talou pi chu. Kuki chate mi 14 jong sei tha chu. Asei tha chu. Hiche tobang chu miching kiti chu. Tua jong hi Manipur gamkai sunga Kacha Naga ho hi Nagaland a Naga hon avet nom lou piu chu. Hiche alangkhat a mi hon thu isei u le, eiho hin Naga ga ti ding jong hi kikicha ahilou ahile, seipou te ti langa jong hi nasatah a control kibol ahi jongle, mi khenkhat in kisei nana Tangkhul, Liangmai ahilouleh Kabui ti lang joh a sei thou te ti ahijongle kisei thei talou chu ipi jeh ham itile amaho kiloikhomna Naga koi jeh uva chu Naga kisei sei jeng chu. Hiche jong hi ken kei gel dan a kikham dan lang kisei sei hen lang Naga ho hin hiche ho hi Naga hipoi ti aphotchetna khat jong hin bol ngap le apha jo dem ti jong hi lunggel a um chu. Nga, hiche tobang CM in vai ahopna ho chu agamsung boi ngai ngai lou ahi. Tunia Meitei CM pan, Tangkhul ho gache uva, athil thum ho aga ngailhah a, angailhah jou a jong Kuki chate donpha talouva, akoma che ho bou lhamonna dinga, ahilouleh langkhat bou akipahsah got jeh a chu inam sung u tuletua Manipur gamkai sunga chengkhom nam mipite ho hi kikitoh theilou, community kikitoh theilou chu. Community khat suhsanga, community khat suhnem ding kitina mun chu nem theilou chu. Tunia Nagaland a agache nauva agathum u chu gave leu chun community khat asana hile khat jong sang ding ahi tina hi chu. Nangho mi gup jong hin lhadoh u hen lang, Kuki chate mi 14 kiman jong lhadoh hen ti hi chu. Hiche chu ahi ahile chun, ani nia equal ahi, akibang ahi. Na, hiche chu avetsah ahi chu. Hiche tobang vaihopna ahi jeh a chu Nagaland, Mizoram ti ho hi boina umlou chu. Manipur gamkai sunga vaihom ho hi angol ngen ahilouleh community khat sotlhah a, community khat khaisang ding ti lunggel nei ngen ahi jeh a, inam sung u, igam sung u hi boinan achup jing ahin, tua jong Kuki chate gamkai sunga, Kuki nam sunga jong hi, hiche tobang lamkai i um laiseuva, inam sunga kitohna ding ijat kisei jongle, kitohna hi umlou ding ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Aban le, Kuki Inpi Manipur in janhi a chu lekha khat, press statement khat ahin bol uvin. Hiche press statement ahin bolnauva hi gave kit leu hen, Kuki Inpi in tua hi temporarily na suspend, total shutdown kibol pen chu, phat chomkhat a dingin akiladoh tai. Ahinla hiche kiladoh hi, akiladoh mong mong ahitai tina ahipon, temporarily ti hi chu na. Hiche chomkhat a dinga, aphat dungjui a dinga kiladoh ahi. Chomkhat a dinga kikoidoh phot ahi ti tobang hi chu. Hiche hi, ihet them theina diuvin mipi ho hin i ati le aladoh jeng u ahi ti ong ti langa jong hi iboi mai thei u ahin, ihet themna diuvin neocha gasei be leu. Hiche vai lamkai oimona jong ahi dih pon. Ahinla 2023 a patna Kuki chaten gal ihin nei tauvin. Agamkai ahilouleh a district nga hi, mi jousen, district jousen, FCI kinei chu. FCI kinei chu. Hiche FCI chu, district gamkai sung khat na hi neh le chah ahung hahsat teng le hichea kona chu kidepend theina ding ti hi chu. Anchang neh le chah akholna hi chu. Hiche anchang kholna pa a hi eiho a anchang bag ho jong kiladoh thei talou. Ahilouleh tohgon ijakai kibol jongle, thil ho hi imacha um theilou chu Kangpokpi district nga hi hoitah a ivetna hile. Hiche FCI ho jong hi Milong ho gam a kikoi chu, a state, a district center chu ahile Kangpokpi chu. Ahivang Kangpokpi a kikoi talouva. Kangpokpi a kona, gamla tah a kikoidoh ahita chu. Na, amasa jong chu DTO ho hung boi chu le na, DTO ho jong Milong gam a koidoh ding ti ho chan gei jong hi nopna ana kineipi hi chu, hichu tobang hi ivetna hile. Kuki chate inam sung uva lamkai ho hin ipi angaito uva ahilouva ahile mipi masang ding hi amu phah lou ham ti ho jong hi kisei nom ahi. Hiche ho ahi jeh chun tunia eiho 2023 a patna genthei hahsatna ina thoh vang uva hiche ho tobang kigotna ho jong chu ana kinei jou lou hi chu. Ahivanga, Milong ho, Tangkhul ho hin tua hi agam sung uva, genthei hahsatna ahung um ahile kivenna ding tia hi tampi kikoi u chu. Jan hi la a driver khat kikap lih jong chu hichea pohlutna ding, Ukhrul gamkai sunga pohlutna dinga tohgon ana nei u hi chu la. Hiche tobang chu ahin. Ahinla eiho hi 2023 a patna boina ihin toh vang uva kipildoh lou. Hiche tobang FCI a neh le chah tampi kikhol ding ho loi chu ana kikhol talou ahi phatna chu tua hi lockdown, shutdown, total shutdown ihin bol uva ahile igam sung uva neh le chah ahung hah ta, mi hausa te la kihi lou. Thinglhang mite chu, jinga itoh a hi, janhi a itoh chu tuni a kine, tuni itoh chu jinga kine, hichi tobang a chu kikhosa ahi jeh a chu. I nam sung dinmun hi i vet na hile, mipin hahsatna toh ta chu. Hahsatna toh phat na chu, hichi total shutdown hi kiche jompi jing hen lang le, eiho hi kel jo a hi i la diu, kel jo a hi i thi kha diu ahi tai ti jeh a chu. Kuki Inpi in tua hi, hichi total shutdown kibol pa chu phat chomkhat a dingin akiladoh tai ti a jong chu thuphonna ana bol e ti ahin. Hichi langa asei chu achom hinante hijongle atup adoi pa ahilou vai le tuni a ipi bol a Kuki Inpi in hichi tobang press statement ahin nei thei ham. Mipi hichi tobang a genthei hahsatna kitoh lai tah a, i panna khat na jong kipang jom thei louva i um pau hi ipi jeh ham ti chu mipin i hetthem na diuva i ga hilchen u ahin. Hichi chan chu tuni Kuki News mangcha a mipin i hetthem theina diuva i gamkai sunga thil umdan ho i kiven theina diu le i panlah theina diuva i hin phondoh thei u hichi chan chu hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse na chung cheh uvin ka kipah in, na bonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.